Sada Music. Ndi nga thoma nda ri mini hafha zwino ndi musi ra tshena zwoṱhe nga maanḓa tsi ri ḽa vhuvhili kelly a vha ṱoḓa zwi pfa na vhone vha ḓa zwo ri ri khou mama reja ri khou suvha nga to ralo a vha sokou tou ri ntumbuwe ḽia ḓuvha ḽe ro ḽi lindela kelly. Vha tshi tou zwi amba zwoṱhe nga maanḓa vha ri musumbulo wavhuḓi nga maanḓa. Yo a ngo u itea mini na? Vha soko ri ḽa vhuvhili. Nṋe ndi kha ḓi suvha na vhone tsiri. Mama ro tshi nga livhuwa nga maanḓa support ine nda khou i wana tsiri. U bva hanefho hune ra vha vha hone. Vha khou soko ri ntombo we khantsela khantsela. Dr. Malinga King Munada Khantumbu Mafura Online Radio Mama Raging Suba ndi the Suba Ring Ndi nga ḓovha nda ri mini vhana vha miyanga tsi ri ri tshi khou tou ḓipina zwavhuḓi nga maanḓa tsi ri muṅwe na muṅwe khou tou sumisa zwavhuḓi nga maanḓa ri ntumbu we ha u tou amba ngoho nṋe khashu yaṋu ri khou i funa nga maanḓa he khashu yaṋu ri khou i funesa nga maanḓa nahone ha ntumbu we ha i ri ita vhathu thi ri ya ri sumbedzisa zwa uri riṋe ri vhavenḓa nzanzu na u nga haseledze wa ri zwi amba zwavhuḓi nga maanḓa wa ri ntumbu we hanefho hune vha vha hone arali vha khou mu vhona tshifhaṱuwo tshawe tshi tshi nga mini vha to mu vhona uri ro muthu u tou vha kwe ḓirobo kha vha soko ri khou vhona vha zwiambaro nzanzu na Ndi khou thoma nda vha ṱanganedza zwavhuḓi nga maanḓa ri hanefho hune vha vha hone tsirara vha tshi khou suvha kha vha suvhe ri khou amba zwavhuḓi nga maanḓa tsirara ndi thome nda vha vhudza zwavhuḓi nga maanḓa zwo ri ḽavhuṱanu ḽino ri ḓo vha ri hafhaḽa brown fisher ri tshi khou suvha livhuwa nga maanḓa muṅwe na muṅwe no khou ri ntombuwe ndi ene ri khou vhuya mishumoni ri tou balelwa na vhathu vhane ro pfi ntombuwe ri a balelwa u konḓelela nzanzi na What can I say is that if you see what is you saying to I'm kondeling is too much. I can say that you enjoy yourself for we are mama reaching in Zanzuna. Ri musi ri tshi khou lavhelesa so ri vha tshi khou ri ntombo we nṋe to amba nga to be honest I know my friend vha to zwi amba zwavhuḓi nga maanḓa vha ri ntombo we nṋe ndi a mu ḓivha mungana wanga fhungo ḽa ḓuvha mungana wavho vha mu ḓivha nga mini kana vhone vha ṱoḓa zwi amba zwavhuḓi nga maanḓa vha ri ntombo nṋe ni nga si mphambanyisa fhedzi mungana wanga ni mu ḓivha nga hezwi u tshi khou lavhelesa thi runa vhathu vhane vha to zwi amba zwavhuḓi nga maanḓa zwo ri ya hoyu mungana wanga ndi to mu ḓivha ngori upfhi tseḓa na musi ri tshi khou ḽa u a phaga nzanzu na we venḓa weri ri khou suvha tsi ri kha vha rumele mulaedza tsi ro vha ri vhudza uri ntsumbu ana mukala wanga ndi ya muḓivha a u tamba ngo henda hu na vhathu vhane u to amba ngo thiri vha to mu vhona zwa uri hoyu muthu u a phaga a ri khou amba vhathu vha madzomo no nga vho ntumbu lini hii ha furi na khusha ndi vhulwadze khusha ndi dzema na u tou pfhi ndi addicted na in english what can mara say is that if somebody is a friend is you is not furing and the fura is it detected what semane aya songo sa zwezwo ndi hanefho hune vhone vha ḓo vha tshi khou connecta na riṋe tsira vha ḓo sumbula zwavhuḓi nga maanḓa zwo ri na kha youtube kha vha vha tshi khou mama rwedzha so vha nga to rwala is it is it tseḓa sickness ane vha ḓo uri ya ho muthu khou tou iswa rehab u na tseḓa ndi khusho muthu wherever you are just enjoying mama raging and swimming with ntumbu tsiri ri khou amba muthu khoyu nga ḓuvha nda ri mini kha vhone nzanzu na vha ṱoḓa zwi pfa na vhone vhaṋe zwo ri ya hafha fhethu hu khou hamuliwa ndi amba uri arali vha na muthu wavho khoyu a sa khou tamba kana hu na vhathu vha no tomba ngo arali vha sa bvela khagala nga zwi ite hoyu muthu u tou vha na tshikhuna ndi mutulu ambi na tshithu na tshithu u sokou tou ita. Mara dali wavho khou vha muhumbela vha ri baby ndi khou humbela u vhuyelwa na something a vho ḓi vhuya na mala mala khuhu a tshi khou vha siko ri baby can you spoil me he's come back with a mala and mala and hamula you. Ri khou amba rere vha tshi kha date vha tshi tou ḓo uri this guy ha weteri vha funa vhe vha maḓito nanga vho mangenge vha tou vhudzisa uri ah ei vhana vhashu a vha ndi tshi khou ri khou humbela u spoiliwa vha wana mangenge u tshi ḽiwa mutshaini kana u tshi ḽiwa zwigwada nzantsu na kha vha zwi ḓivhe zwa uri vha khou ḓi posa dindini ḽa mala vha ḓa vha tshi khou tou shuma u hamula he dali he dali he bebi ṋamusi ḽa vhuvhili tere vha khou yu muthu o ḓa kha mangenge khou ḓi kukumusa zwavhuḓi nga maanḓa ndi maḓithu ndo zwo ro nga mabadzhi anea na mabadzhi ano to zwo ri ya ndi vho ramilindelo avho. Ndi khou tou uri vho sesi choose your type. Mama raging so much ri khou uri vhana vha miyanga please know your type. Hana vhone vha vha hone vho no khou ḓiphina vha ri ntombo way we know our type. Hey hey hanea maḓi to nonga vho mangenge khaya o ḓa. Ladies Zama, love is blind ndi mini? Ndi ntumbu mapfura online radio khou ḓiphina nga ralo ri khou sumba u bva nga vha 6 u swika nga 8 war o'clock suvha ndi suvha nzanzi na khasho ya vhathu vhathuni. Ri khou amba uri vhathu vhashu a ri luimboni. Hendra, Hendra, if you know that ya ya usa luimboni ah kwa luimboni nṋe a ndi kwa luimboni a ndi khou suvha tse ri nzanzu na ane vhone vha vha hone kha vha rumele mulaedza tse ri vha ri ntombo ni khou ri pengisa you want driving me crazy. Hey, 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 hey. Magenge khoyu u khou ḓa ka vhona rwa nga badzhi a ri ndi khou ḓo zwi vhathu vha tshi ri khou amba uri a ri a khou ḓo spoiliwa nga dali wavho ndi kwa luimboni ndi kwa ndi kwa luimboni ndi kwa luimboni. Holu luimbo lu pfi oh my gosh a tshi khou ḓa dali o ṋamela hamba a tshi khou ri ntumbu we baby we ndi ḽa vhuvhili ntumbu ri kha ndi ḓe ndi suvhe na ine my love kha vha mudze ri yo oh my gosh. dovha nda ri mini hafha zwino. Oh my gosh, ri tshi khou livhuwa nga maanḓa Ntombo Mapfura Online Radio. Ri khou mama rweja, ri khou suvha. Livhuwa nga maanḓa muthetshelesi muṅwe na muṅwe ndi khou rumela mulaedza vhaṅwe vha ri Ntombo we can't wait to see Masobingi. Teo nga ri mini? A ri na makwanda, a ri na manga. Vhaḽa vho itaho life science vha ri Ntombo we ndi ḽo no pfi life extension ndi extension no mantombo mara manga vha zwi uri hoyu muthu una fotopore kana una manga una magwenga u to zwi vhona uri hoyu muthu mulenzhe wawe u khou tou sikiwa u tshi tou pfhi hoyunoni u pfhi mbale. Ri kha ḓi vha roṱhe thiri vha khou ḓiphina na we so Ndi hanefhaḽa hune kwa vhidzelela na vhavhili na vhararu vha ri yo vha thetshelesiwe ri khou suvha ya maklaklaka masukladuka vantshilwa dzimphusha ri tshi khou amba nga dzinyambo dzo ngo fhambana Afrika we ri tshi khou semba zwavhuḓi nga maanḓa ri tshi khou amba nga dzinyambo dzo ngo fhambana vha ri ntsumbu we are mama raging, we are sewing on the supplement ramba nga Chiportuguese ra ri balflu pachu ri tshi khou amba nga tshimini nga tshigana Ethiopia ra ri pachilekilakala flakadu. U tamba ngo ralo vha ḓo ḓi wana zwo ri khezwi vha khou haga muthu wa ningo yo no nga ya mangenge kha vha ḓo zwo ri vha khomboni ṱanzu na wa vha vhona vhathu vha maningo neyo u tou zwi vhona zwo ri afha mudzimu vha vha khou zama u sika ostrich. Oh my God. Ostrich ndi khou amba mpye. Oh my God. U tou zwa uri hune na vha hone ni nga si survive nzanzu na. Oh my God. Oh my God. Nṋe ndi kha ḓi vha na vhone uri ndi Ntumbu Mapfura Online Radio hanefhaḽa kha YouTube vha tou ri Ntumbu we ri khou sapota this is a great job. Vhathu vhashu a re na ṅwana tshikoloni a tshi khou ita mushumo wavhuḓi u a fhiwa award vha mu fha vha ri Ntumbu we we highly appreciate you. Ah, kha vha ḓo ri Ntumbu a tshi amba nga tshi Nigeria vhathetshelesi vhashu vha ri henefho international Nigeria u vhona uri Ntumbu we are suing Nigeria, we are approve henda ri khou approve ri gai nzanzu na o livhuwa nga maanḓa tsi ri muthetshelesi muṅwe na muṅwe uri Ntumbu we ri khou mama rweja ri khou suwa nzanzu na ri khou livhuwesa thi ḓivhi uri ndi nga dovha nda vha vhudza mini fhere muṅwe na muṅwe uri Ntumbu we arali ndi tshi khou vhona muthu tshifhaṱuwo tshawe tshi nga bammbiri ndi to vhona zwa uri o leluwa nga mukegulu ntsa u tevheliwa nga mutsi vha tshi khou ramulilo ndi tshivhi na. I'm saying if you are ordering the fire, the smoke is fire is following you. What is the matter? Matter is anything that in as which have a mass. Arali vha khou mulilo vha tevheliwa nga mutsi u khakhela mini yo. Ndi kha tou dovha if you are in fire is ordering because it's winter, then the smoke is unfollow you or it's following you. If you ever done something wrong kha vha soko ri Ntsumbu we ndi khou fhela u suvha vha tshi khou tikinya ḽiṱo thiri. E vhana vhashu a huna dokotela na madokotela ndi gai? Nṋe ndi muthu o rali a tshi tou pfhi khoyu hoyunoni u tou pfhi ratseḓa ndi vhulwadze naa? Ha vha ḓo ri vhudza zwavhuḓi nga maanḓa vha ri Ntumbu ndi vhulwadze hezwo kana zwi itiswa nga mini ha furi hoyo muthu nzanzu na vhone vha ḓivha hani mungana wavho kana khonani yavho vha zwi vhona zwone hoyunoni ndi ene khonani yanga ndi nga si mphaṱe ndi kanye naye thirwi hone a khou vha ra vhudza zwa uri na tseḓa kana hu tshi pfhi hoyu ndi khusha. Ndi dzema naa kana u khou tou ḽa ngori a hu na zwiḽiwa hayani na? Vhone vha ri fhirisa thi ri vha ri foinela. Kho livhuwa nga maanḓa, kho livhuwa nga maanḓa vhathu vha tsho vhane vha khou tou ri ntumbu u to amba ngoho thi ri tshaṅwe tsha khoḓiwa congratulation vhathu vhashu ri khou livhuwa nga maanḓa nda ndi tshi khou lavhelesa dziṅwe dza dzi details ri ḓo zwi vhea hafhanoni kha page vha zwi vhona zwori na ntumbu mapfura online radio i khou guma gai. Thank you. Thank you supporters. Muṅwe na muṅwe hezwo ri khou tou zwi ombedzela ri khou ḓo i posta afho vha i vhone zwo ri na ntumbu mapfura online radio i khou guma gai ri ḓo vha ri tshi khou vha vhudza dzi agri ngori ri khou ri South Africa mama raging Uganda mama raging I know kha vha ri tou dzi vhala kha ri tou dzi vhala ri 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 khou nyanga u vha fha dzi details dzi details bring up bring up ri khou livhuwa nga maanḓa ne vhone na vha hone ḓivhadeleni zwanḓa muthetshelesi ri khou mama rwedzha ri khou suvha venḓa ḽi khou ḽi vhea kha mapa nzanzu na vhathetshelesi vhashu tsi ri bring up ḓivhandeleni zwanḓa zwavhuḓi nga maanḓa zwo ri ntumbu mapfura online radio statistic khetshi South Africa ntumbu mapfura online radio 26,4 k ndi South Africa kha vha ḓo pfa vho zwi pfa ntumbu mapfura online radio a thi khou amba nga zwiṅwe hafha ri khou amba nga vhoramusubi hafha vho mapfura mamaraging South Africa 26,4 k kha vha ḓo pfa Democratic of Republic of Congo 12 vha ri Botswana 11 Zimbabwe 11 Ga hey, China 11 hey, China 10 United States of America 10 Cuba 6 United States of Emirates vha ri 6 Zimbabwe Zambia vha ri Zambia 5 Uganda 5 ndi dovholose South Africa 26,4 k Botswana 11 Zimbabwe 11 China 10 United States of America 10 Cuba 8 hey, Cuba 6 United State of Arabia Arab Emirates vha ri 6 Zambia 5 Uganda 5 nzanzo na hafha ri khou amba nga zwi-statistic tshine tsha vha khou rumeliwa vhathu vhashu mama regime I thank you very much thank you zwi khou tou sumbedza zwavhuḓi nga maanḓa zwo ri khou suvha na vhone ri ri tshi khou ri vhavenḓa vhashu ri sa ṅwangwa hune ra bva hone charity begins at home ri khou vha fhululedza hafhanoni zwino ndi a vula mangilasi kha ri pfe statistic South Africa zwino ri hayani Makhado ndi South Africa 10,6 k Thohoyandou South Africa 5 k Pretoria South Africa 2,6 k Johannesburg South Africa 1,3 k vha ri Soweto Ntumbu 1,1 k vha ri Polokwane South Africa 6 7 okay 674 hafho hune ra vhidza uri Tembisa 480 Midrand vha ri 373 vha ri Louis Trichardt South Africa ndi hafho na uri 359 vha zwi pfa ndi zwiṅwe zwa zwithu zwavhuḓi nga maanḓa zwine ri nga dovha ra vha ri vha khou ri fhululedza zwavhuḓi nga maanḓa thank you very much ri kha ḓi vha roṱhe zwavhuḓi nga maanḓa tsirule ri tshi khou ri a muthetshelese muṅwe na vhone khou ri ntsumbuwe we are mama regini together we are months dolising ya livho nga maanḓa Hi, this is DJ Mac and you are listening to Tumbo Mafura FM. Kasube. Kasube. Ndi ntumbu mapfura online radio khou ḓiphina nga luraru ri khou suvha u bva nga vha 6 u swika nga 8 war o'clock suvha ndi suvha nzanzi na khasho ya vhathu vhathuni. Ndi henefho hune ra Ri tshi vhuya vhathetshelesi vhashu tsa ri khou vhuya ri tshi mamarweja ri thome ri limboni vhone vha ri foinela vha ri vhudza zwo ri ntumbuwe hai nṋe ri tshi khou ri na mini tsi ri ra vha vhudza zwo ri nga ḽavhuṱanu ri ya fhaḽa brand fisher ha vhone zwi ḓo vha zwi tshi khou ḓifha nga maanḓa fhedzi luimbo khoyu ndi nga dovha nda ri mini khasho ya vhathu vhathuni zwavhuḓi zwi tea u ambiwa ndi ḽavhuḓi nga maanḓa thero ḽa vhuvhili ḽine ḽi tou mama roger because wa nzanzula a thina na mini ndi khou livha nga maanḓa masapota anga nga to ralo vhone khou ri ntumbuwe ai ndi khasho yashu ino ndi yavho i radio nzanzula a vhudele vhu tou vha hone a ḽi khou faneliwa ntumbu afha a kha vha ḓo lombudza dzina mani vhone vha ri ntumbu ṋamusi ndi pfi nnyi ri koma ndo diela ngo to rali vha ḓo to mbudza vha ri ntumbu we ya dressing code is marvelous we are approve nzanzu na zwi nga muṅwe na muṅwe ambara zwiambaro zwiswa thiri u tea u ṱongelela na nṋe ndi khou ṱonga a u dzhaivesiwi u ambara zwiswa ngori vha ḓo tou zwi pfa zwori a zwi tsha tenda. Ndi amba uri arali u tshi tou pfhi u tou amba ngoho arali ntumbu tshi khou pfhi u na energy arali u tshi nga makhadzi vhana vha miyanga hafhaḽa nda ndi khou tou vha ndi khou tou vhundula ndi tshi khou rekanya na masofa ha mi movement ya makhadzi ya ntakadza ndi vhone vhathu vha zwifhaṱuwo zwezwi no tou zwi vhona uri ya makhadzi we ni fhira ramadzhaifane zwavhuḓi nga maanḓa muya wanga ya hei a vhone hoyu u vhona kha vhafumakadzi makhadzi hai hoyu muswa vhone u a dzhaifa a vhone vhana vha miyanga kha ri aluse venḓa ḽi aluwe zwi nga muṱa wo nyadzieaho kha ri u ite uri u aluwe venḓa haḽa ḽa venḓa haḽa ḽa hepfi ntumbu mapfura online radio ri khou mamarwedzha Ndi ntumbu mapfura online radio khou ḓipina nga ralo ri khou sumba u bva nga vha 6 u swika nga 8 war o'clock suvha ndi suvha nzanzi na khasho ya vhathu vhathuni. That's right kezo vhaḽa vho no khou ri ntumbuwe ri nga pfa u nga ri a ri tsha kona kani hu tou vha na vhulwadze ḓe hezwi zwi a ḓifha zwino ha thandululo kheyi nyadzanga medical center ine vha i wana hafhaḽa marshall lifestyle complex hanefhaḽa ṱhohoyanḓou kha shop number 2 next to mathashe nga to ralo vha to zwi pfa zwori vhone vha tshi vha ṱoḓa kana vha tshi ṱoḓa u thusiwa kha nḓowetshumo kana kha zwine zwa yelana na mutakalo wavho mutakalo ndi tshithu tsha ndeme vha nga si ambe kana u ita tshithu vha si na mutakalo fhedzi vha ri vha ḓo vha ṱhaṱhuvha muvhili wavho ee ndi zwone vha tshi vha ṱoḓa vha vhona kha mini 015 0 oh wow ya ai ai a vha ḓo ri farela a vha ḓo ri farela afha muḓi khatha ipfi ḽa ntumbu ngori thi rwa nga zwiambaro zwiswa. Oh, okay khezwo nda ndi kha ḓi amba zwavhuḓi nga maanḓa ndi ri khezwo medical center ya vhuḓi nga maanḓa ino yo pfhi nyadzanga hanefhaḽa hune vha ḓo zwi vhona ndi ṱoḓo nga nḓila kha vhadzaho vha tshi vha ṱoḓa mutakalo ndi zwi amba zwori ndi mutakalo ndi tshithu tsha ndeme kha vhone ee ndi zwone 015 00 41163 ee nda vho zwi pfa 015 00 4111 ya ri 63 kana vha vhone kha whatsapp 065 931 6271 nyadzanga medical center. Ndi ntumbu mapfura online radio khou ḓipina ngo ralo ri khou sumba u bva nga vha 6 u swika nga 8 war o'clock suvha ndi suvha nzanzi na khasho ya vhathu vhathuni. Ndo zwi amba zwavhuḓi nga maanḓa vhathetshelesi vhashu thero ndi ri nandi hu tshi pfhi ho muthu u tou vha na tseḓa kana ndi khusha hafuri vha tou mufha na gumbu ḽi nkavha u ḓo ri fhedza vhone vha ri vhudza uri na ndi vhulwadze kani ndi mini ra khusha a ḽi furi ewe vha tshi muavha vhaṅwe vha ri ni upfhi thumbu a i ḓali ntumbu maṅwe vha tshi muavha vha ri e inwi we nṋe ri tsha ndi ṱoḓa hasha zwi itiwa nga mini ndi nga mini we ntumbu we ri vhudzeni zwo ri hoyu muthu a ri tsha ṱoḓa tshi ḓo sivhavho riṋe a ndi khonani yavho mara hafuri kana ri tovha dzipfuni dziphele e u to mu vhona na musi u tshi khou pfi u khou gwiwa mavhiḓa u thoma ene u posa ḓanḓa o ni ḓo ima noṱhe nna ndi vhona ḽi so hu khou ḽiwa hu khou ḽiwa ḽi khou ii mara a tshi khou ḽa a furi oyo muthu nzanzo na a vha ḓo ri vhudza zwo zwiṅwe zwa zwithu zwi itiwa nga mini afha vhone vha khou ri founela kha 072 90 19831 072 90 19831. Nda zwi amba zwavhuḓi nga maanḓa ri vhone vha to ri vhudza vha ri mutumbu we ho muthu to pfhi ratseḓa ha khethi uri ndi mabumbulu mangafhani huṅwe na huṅwe a to dzhena hone ene u sokou longa maḓanda e hi vhana vhashu u to pfhi thumbu i ḓali why kha ri ḓo mu amba vhathu vhashu uri ndi muthu ḓo noyo u to vha na dzeḓa ende ri a zwi amba na nga tshikhuwa na nga tshikhuwa if is good is want to eat food is not full stomach what must say what you say is this that because there are people saying to mam furing na food vha tshi khou renga siphatsha postala ḽa thembisa vhanefho Pretoria Sunnyside vha to zwi amba vha ri ntsumbu nzanzu na nṋe ndo konḓelela heḽi ḓithu ni gana ḽanga ḽi furi kani ndi aḽa mafhungo no pfhi ntumbu hu khou badzhetiwa nga vhaṅwe vhathu vha badzhetela mini nzanzu na a thi khou ri kha lu tshi oliwa mara kha ri dzule mahayani thi ri ri dzule ro tsireledzea vho no khou bva kha vha bve vho ambara mimaski vho ambara magilafu nzanzo na a zwino ndi a ṱanganedza kholo dza vhone kana ṱhingo dza vhone thi ri 072 90 19 831 vha ambe vha ri ntumbuwe 072 90 19 831 vho ri a ntumbu hoyunoni u tou vha naye zwezwo zwine a vha zwone kha ri ḓo pfa muthetshelesi ri ḓo vha ri khou dzhia muthetshelesi afho vhone kha vha foune vha ri vhudza vha ri ntumbu u tou amba ngoho this muthu is what is that ek maar nie ge verstaan van die honger but maar ek dui so hoe kom julle van die honger van die food nee ek maar nie ge verstaan okay muthetshelesi koi ndza muthetshelesi ndzandzo na henza Enda, ndzandzo na uri ni na. Eka se baie gelekker. Eh, ndi humbula ini tshisimanani afha ri roṱhe ṅwana mukalaha. Ri khou livhuwa nga maanḓa humbulani. U tou vha na maṋowana ṅwana mukalaha. Ndi Humbu. A hu na maṋowana mutumbu. Ni khou ralo? A zwa vhukuma. Ndi u pfi ramaṋowana oyo. Ramaṋowana a tshi vhona zwiitiwa ngoho hai zwi a mu Tata humbulani. Hey. Nzanzuna right ka tshoka vha ri founela vha ri vhudza uri ya ntsongo we ndi khou ralo nṋe ndi ri ha ho muthu hai a to ḓitisa mara hu na zwiitisi na khou mu itisa khou ya tsha fura vhathu vhazwo vha ri bodo yo thoma a bubudza e a ri ḓo pfa muthu thetshelesi koi nzanzuna. ntumbu ni ri mini? Ndi khou livhuwa nga maanḓa muthetshelesi. Ndi mafhungo a u ita no bva madimbo. Vhaṅwe vhathu vha vha khou itiswa ngo nwa aḽa maphilisi o no pfi ma-apetito. Mini? Maphilisi aḽa no pfi ma-apetito a ḓo ita uri ni ḽe ḽofo dzo no swika ṱhanu nga tshifhinga tshithihi ntumbu. Ni khou ralo? Ah, vhaṅwe vhathu ndo wana vha na maṅwe mafhaṱuwo o no nga ḽofo ni a zwi vhona naho ine uri haho muthu o nwa maapetito tumbu. Ri khou livhuwa nga maanḓa muthetshelesi nzanzuna. Ndo naka ṋamusi. Enda. Okay, vho muthetshelesi ko. Nzanzuna. Enza. Eh, ntumbu. Nzanzuna. Eh, he munna, ha muthu a si vhulwadze ni. Ndi mini mara ngoho? Thumbu hedzo dzi tovha na kamara, ho u a dzelula ho muthu. Rumuwani. Ndi ri tshi khou ḽa tshi khou ri rumuwani. Ya, ri khou suvha hanefha Midrand me. That's right. Ndi khou livhuwa nga maanḓa tsirwi. Nzanzuna muthetshelesi kha vha ri vhudze zwori ndi ngani muthu a tshi tou pfhi ngoho ha tsha fura tsha tou vha mini tsiri 072 90 19831 kha vhambe na nṋe tsiri muthetshelesi nzanzuna. Na u na vho ntumbu. Nza. Ha ndi dzi thendo re hafha Polokwane hune u hanefha neighbor ya vho ntumbu mara. Ri khou livhuwa nga maanḓa ra ri khou vhala mulaedza wavhuḓi nga maanḓa ni khou ri ita vhathu ri khou dzi vhona dzi sharing ri khou vhona mini ṋamusi ro vha maṱhakheni nga maanḓa tsirwi. Mara muthu oyo u na madzhambila nzanzuna. U vha na mini? O vha na madzhambila ntumbuni muthu oyo. Ndi vho vha khou ralo. A ri khou ralo vha ḓo vha dzule tsini naye muthu o ralo onoyo na vho kona ngori vha ḓo pfa nga thumbuni dzula vho korr. Zwino arali a tshi ri kha zwi ite. Mara a mavhiḓani a tshi khou shuma sa phele. Hai tata. A zwavhuḓi vho ntumbu. Nzanzula. Right mthetshelesi ndi mathekwana iyi. A huna na zwiṅwe ndanzula. Nza. Ah, khusha, khusha. Ra khusha. Hey. A huna na zwiṅwe ṅwana ungana, ho muthu ndi khusha. Nza, u to dzula fhedzi wa ḓo tou pfa nga lugungulo fhedzi. Krrr. Na muladza nga matshelo ri tshi hwa a ruwani. Yeah. A huna na zwiṅwe ntsumbu mapfura. Ndanzuna. A ri suvhe nzanzuna nda mthetshelesi ndi madekwana. Henda. Nda mthetshelesi. Ah, afha huna tsha muthu ri khou livhuwa nga maanḓa vhathu vho no khou ri ntumbuwe ri khou mama rwedzha na inwi ri kha vha fone 072 90 19831 vha ri vhudza uri na uyu muthu o no pfi hafuri ndi mini. Vhafumakadzini gai hu pfi vhathu vho no ḽesa ndi vhathu vha tshifumakadzini. Is it true or no false? Eh? Is it true or false? Vhone vha ri vhudza zwavhuḓi nga maanḓa ri khou livhuwesa nga maanḓa ri ḓo vha ri khou dzhia milaedza yeneyi i khou rumeliwa hafhanoni vhathu. Ya ri kha ḓi vha kha ḽeḽia fhungo a vha ri foinele 072 90 19831. Nzanzuna. Nzanzuna. Hu rini? Hai nṋe ri hone mantsumbu. A livhuwa nga maanḓa ndi Martin hoyu. A huna na muṅwe. Martin khoyu rakhusha vhaṅwe vha ri upfi rakhusha mara ndi ngani zwi itiwa nga mini Martin? Ei havho vhathu ngoho u nga si vha pfesese mani ntumbu. Zwi itiwa nga mini Martin? Ha u nga ri ndi havhaḽa vhathu vhane vho aluwesa vha tshi khou lwalesa vhuḽa vhulwadze ho no pfi maṋowana murahuni hangei. Maṋowana ni tshi khou amba nga maṋowana vhukuma ndi vho dzhambila ndi vho ṱharu kana ndi vho He Martin. Enda. Ri bvisaleni khagala ndi vho dzhambila ndi vho mini ndi tsikuvhili. Ya ndi aḽa maṋowa o no nga vho green mamba ḽa ene ndi uri a ḽa tshiṅwe na tshiṅwe. Nza Martin Martin ṱuwani. Hey. Nza ri khou siwa zwavhuḓi nga maanḓa ndi madzeko ḽa vhuḓi nga maanḓa ḽa vhuḽi ḽa maṱhakheni vhukuma tsiri ri tshi kha ḓi vha na vhone tsiri khou muṅwe muthetshelesi. Nza ndona. Nda muthetshelesi a huna na muthu hafhanoni kha vha ḓo ri founa mani vha ri vhudze vha ri ya ntumbu wei ayi u ḽesa a si vhulwadze mara a ri khou pfhi ndi vhulwadze zwo luga fhedzi kha vha ri vhudze ndi vhulwadze ḓe ha furi ha furi unga ntumbu dzula khou ḽa ndi mapapa ndi mapapa mara vhathu vhashu hei ndi uri u ḽeledza ḽeledza na dzi phele dzi mavhiḓani ene a ene u sokou tou swika fhedzi tshawe ndi u sokou tou ḽa thana no ḓo mu vhangisa fhedzi mara ri khou livhuwa nga maanḓa tsho ri tshi vhuya ri khou ri ri khou dzhia milaedza yoṱhe ya vhathu vho no khou rumela milaedza vho no khou ri a ntumbu wei ri khou mama rwedzha muṅwe muthetshelesi koyu nda Ee nda. Nzanzu na. Vha ri mini fhedzi? man? Vha muyani ri khou livhuwa nga maanḓa ro ṱwa zwavhuḓisa thiri. Ri khou suvha roṱhe man ndi ri yanga wa wa ndi afha Joburg man. Vhafunzi ri khou ḓa hanefho vha ri ṱanganedze ri khou ḓa Brandfisher. Ah ri roṱhe ri roṱhe vha ri Friday musi. Eh Friday ri Brandfisher kha vhuntumbu avhe na tshidimela a tshi ḓivhiwi. Ei. A zwo ḓa vhathuni. Hai a huna khakhathi ri ya zwi itiwa nga mini khoyu a tsha fura ngo ḽa vhathu wele marango. Ndi uri hu na hu na dzikamara ngei thumbuni ne. Okay. And then Ah, dzo mukhatha ri anga vha tshi khou amba a bus room muḓagasi wo ṱuwa thetswa muḓagasi wa ṱuwa hei vhathu vha ri sitalala ri khou ḓa brown fisher vhathu hei ri ḓo vha ri khou mama rage afho nzanzo na henda nda muthetshelesi Nda ntumbu. Nzanzo na. Ri mini ntumbu? Ndo naka nga maanḓa ṋamusi ndi nga ndi nga tshikukwana tsha tsha dzhambila. Hezwo no fhelela. Ndo fhelela thi. Zwa vhukuma. Nzanzo na. Nzanzo na ni na mipapi nga hafha gondeni ḽa mabilu. Khezwiḽa gondeni. Ndi khou ḓivha muṅwe munna sa furi we. Ndi nnyi? U pfi Ndivhuwo Ṋethanani. U ḽa na zwa na zwa dziphele. Zwoṱhe u a ḽa. Ra mu isa khireshe ri khou vhona khombo. U ḽa a ri u tou neta nga u fura, u tou neta nga u ṱafuna, a sa neta ha litshi. A ndi mu fhi marambo. Na marambo u ḽa oṱhe, nngwa a dzi tsha ḽa wee. Ni khou ralo? Ndi khou ralo Ntumbu wee. A ri suvhe, a ri suvhe ṅwana wa miyanga. Dza livhuwa nga maanḓa vhoṱhe vho no khou rumela milaedza vho no khou ri a tumbuwe ri khou mama lwanzhe ri khou suvha zwavhuḓi nga maanḓa thi ri tshi vhuya a ri thome ri luimboni ri tshi vhuya ndi hanefho hune vhathu vhathetshelesi vhashu thi ri ḓo vha ri tshi khou dzhia milaedza ine ya vhone vho rumela vha tshi khou amba na nṋe vha ri ntumbu we are highly appreciate muṅwe na muṅwe khou ri ntumbuwe arali ṅwana hu tshi khou pfhi o phasa zwavhuḓi thi kha vha muḓe mufha award ah thank you thank you god ya na vheiwe ndi khou livhuwa nga maanḓa sorry we made it as a ntumbu mapfura online radio terry ndi tshi nga dovha nda zwi khwaṱhisedza zwavhuḓi nga maanḓa ndi ri ya nga dzi 14 dzine dza vha dza august dj achimu ya ndi upfhi mini ore upfhi mini thana tumba ḽi koni tshikhuwa mara ḽi pfhi ore ore vha ḓo zwo ri ya ndi ore ore ya mara ndi dj achimu nga dzi 14 dza August ri ḓo vha tshi khou launcha album yavho ine ya vha ntswa nga maanḓa ine pfhi oye oye ndi oye ya tshikhuwa tshi a rwa nṋe ndi a tshi shavha tshikhuwa vhoṱhe vha sa shavhe tshikhuwa vha tshi nga to zwi amba zwavhuḓi nga maanḓa vha ri ndi dj achim iron o vha to zwi amba zwavhuḓi nga maanḓa thi no vha zwi vhona zwori ntumbu kha tshikhuwa ḽi zwi a bada ngori u ramadzomo mara u si nga sedze zwori u vha a tshi khou fana na muthu o runga ḽibadzhi vhuria hovhu hovhu vhuria i salute winter nga dzi 14 dza august nyimbo dzine ra ḓo vha ri nadzo dzi na vhuntumbu fhedzi vhone vha ḓo vha tshi khou tou zwi pfa zwori ya hafha ha ya ḓo vha vhaṅwe madombo kha vha ri thome nṋe ndi ye luimboni ndi tshi vhuya ndi khou vhala milaedza ye rumeliwa nga muṅwe na muṅwe khou ri ntumbu ra ri khou suvha roṱhe zwavhuḓi kha maḓa ri tshi vhuya ndi tou mama lwadzha nzanzo na nga maanḓa vha to zwi pfa na vhone vhaṋe zwo ri ya ndi maṅwe a maḓinga avhuḓi nga maanḓa dj ganyane tsirwi yo a si dj ya ndi zwone tsirwi emazuling remix ya dj ace ri tshi khou mama ro ita nga to ralo vhathetshelesi vhashu tsirwi vhoṱhe vhone khou ri ntungu we we are online ferry 9 tsirwi ri khou livhuwa nga maanḓa ndi mushavhi mbangi a ri ntumbuwe ri khou mama lwedzha faranani phindulo kana phundulo a tshi ri ntumbuwe a ri na mini ri khou gambula tsiruni muṅwe mulaedza khou i khou rumeliwa zwavhuḓi nga maanḓa ra nṋe ndi pfhi godfrey a ri ntumbu we ni khou ri ita vhathu nga to ralo Ah, ya hei ya na eh, zwitopo zwi khou karaṱa okay khezwi Ah. vha songo fhelela mbilu ri khou ḓa kha milaedza yavho vhone khou rumela milaedza vhone khou ri ntungu we ri khou mama rwetshe ri khou suvha ḽa vheli ḽa nga maanḓa wa to zwi pfa na vhone vhaṋe zwo ri ya hafha fhethu ri vha ri tshi khou suvha nga nḓila ine ya vha ya maṱhakheni vhukuma. Livhuwa nga maanḓa vhoṱhe vhone khori ntumbu we ri roṱhe ntumbu we ri khou livhuwa nga maanḓa thireni muledza ndi pfi thikhedzo nṋe luonde a ri all the way selanka nzanzuna a ri obva kha mushalomo wa vhuntumbu tsirwi uri muṅwe mulaedza khou i khou rumeliwa zwavhuḓi nga maanḓa a ri ntumbu we a nṋe thina na mini zwine nda nga ni vhudza zwone zwo ri ri khou suvha roṱhe tsirwi uri muṅwe mulaedza khou i khou rumelwa zwavhuḓi nga maanḓa a ri ntumbu we nṋe ndi pfi edwin mfari edi a ri suvhelini hanefha rofhiwa innocent masakona tsirwi muṅwe mulaedza wa ri nṋe ndi pfi malatsi ndou ayo malatsi nḓivho a ri all the way from new york a ri ntumbu we a tabza ri livhuwa love you man muṅwe mulaedza ndi ri nṋe ndi pfi fadrich a ri stol a ri ya a ri ri khou ḓipina nga maanḓa matshia veili a ri ndi khou livhuwa nga maanḓa you are rocking all the way from europe a ri ntumbu way hashtag gauteng thembisa ri roṱhe ntumbu ishasheni a ri thu pfelela thi ri mama raging rofhiwa charlie mulaudzi a ri ntumbu way ndi nga dovha nda ri mini thi ri livhuwa nga maanḓa muṅwe mulaedza u no khou rumeliwa khou northern cape a ri nṋe ndi pfi tshifhiwa nṋe tshipala kana nṋe tshapala thi ri a ri khou mama rweja muṅwe mulaedza khou ndivhuwo a raba wu poch approves a ngo to ralo poch bila ndi ndi khou zwi vhona thi ri muṅwe mulaedza ri nṋe ri pfi sithupi dakalo a manager a ri ntumbu ri khou mama rweja dzivu andrews a ri ntumbu bva portugal ri henefha thi ri nṋe domboleni ntamulelo na ine a rumela mulaedza wavhuḓi nga maanḓa thi ri a ri ri khou ḓipina ngo ralo edzani a ri father proof ndi edzani a caroline muṅwe uri ntsumbuwe nṋe ndi pfi mabasa amukelani precious a ri ntumbu ri khou mama rwaedza uri ya mia muruṅwa gundo mukonḓeleli a ri ntumbu we ye ri khou livhuwa nga maanḓa ri khou livhuwa nga maanḓa u bva tshakhuma mutsindoni a ri orange ri khou livhuwa nga maanḓa ya ya hei mia muruṅwa ni ri mini ri wa kapaḓa vhuṅwe mulaedza khou khou rumeliwa zwavhuḓi nga ri ḽavhuṱanu ḽi ḓo swika tsiri a ri e ḽavhuṱanu ṋamusi ni yone livhuwa nga maanḓa ndi ḽavhuṱanu tsiri muṅwe mulaedza muḓi riṋe ri pfhi maphohoni manager thabelo a ri ntubuwe a tha ḓivha zwone nga ri ri nṋe praise on sun livhuwa nga maanḓa a ri bk shakotona kana shokotani rock ntubukheni khoyu Muken Comics ndi na nnyi a ri ntumbu ri khou ḓiphina nga maanḓa ah, ndi khou livhuwa nga maanḓa ri khou mama rwedzha nga nḓila i khamadzaho tsi ri tshivhase madi a vhathu a ri ri khou livhuwesa takalani tsaki madeka a ri I love you who's this oh, okay habe ntumbu ḽi ita ḽi tshi vhala na nga tshikhuwa watch this watch this watch my space listen. Vha khou vha zwo ra tumbuli ḓo ḓivhalana nga tshikhuwa. Okay. SMS messages coming from Chipe Kwachi Majesty Ralushai. He said, we are Mama Rating, we are sewing Ralu J. He said, I love you the way how you are, Ntumbu. Yolanda, thank you. I say me, I'm me. My name is Ntabezeni Lasipona. Thank you, Ntumbu Mafura. You're making super us. Who's this? Is Netonje. Burega Morena. He said, you swanga. I'm say speak English. Hey, hey. Tshinkwa tshi a vhavha tshi nga phiriphiri hai hey tshinkwa tshi a vhavha tshi nga phiriphiri fhedzi I'm gonna speak I speak I try yeah because the people who are watching from overseas okay katurambya eh katurambya hu he said Ntumbu, we are suing too much three yeah vukosi uvuka yubalo uvuka yimya kenza mina nyambo dzi kombalela vhana vhashu thiri a ri nṋe ndi pfhi mutsila avha a vhusaho a ri Brutus Junior a ri ntombo khou livha nga maanḓa nṋe nga dzina ndi kha ḓi pfhi Edzani Caroline nṋe Tshipise a ri nṋe ntombo nṋe ndi pfhi Mawela muṱhanga wavhuḓi nga maanḓa Mathebula a ri ri khou livha nga maanḓa Musodi Dipeni thi ri tendani matshinya fulo thera ri ntombo ri khou vha livha nga maanḓa na vhutshilidzi ndi khou vha vhona na vhe ni khou livhona hanefho thera ri khou livha nga maanḓa vho John ri khou livha nga maanḓa vho Nthengeni ri khou livha nga maanḓa vho Yolanda ri khou livha nga maanḓa vhathu vho no nga vho Nṋe Thengwe a Michelle ri khou livha nga maanḓa vhathu vho no nga vho Nṋe Muluduli Blue a ri boye ri livha nga maanḓa Golden Ipfula a ri ntombo we hai nṋe tsha ḓivha ni khou ri suvhisa nḓila yavhuḓi nga maanḓa thirwi. Ndi kha dovha nda ri mini kha vhone ri khou vhaliwa vhaḓi nga maanḓa vhathu vhoṱhe vho no khou ri ntombo vho ya enjoying your show nzanzo na Ndi Ntumbu Mafura online radio khou ḓiphina nga lurato ri khou suvha u bva nga vha 6 u swika nga 8 war o'clock suvha ndi suvha nzanzi na khasho ya vhathu vhathuni. Hi, this is DJ Matt and you are listening to Ntumbu Mafura FM. Karsube. A vha ṱoḓa zwi pfa na vhone vhaṋe zwo ri kha ḓi vha roṱhe zwavhuḓi nga maanḓa tsiri ri tshi khou ri hayi ri khou suvha na vhone nga to ralo aya hei ndi nga dovha nda ri mini kha vha thome ri luimbo a thome ri dzhaifa nyana ri tshi vhuya hafhi ḽa vhuvhili tsiri ri koma marodzha muṅwe na muṅwe wa tshifhaṱo tsho no nga mugo tsho no nga mi a vhathu vhashu hu na vhathu une to zwi vhona zwo ri heinoni ṅwana o sikwa a tshi to pfhi rapiki u tshi khou musedza o to vhona zwo ri ya hafha fhethu hey ri khou amba vhathu hey vhathu vhane to to hai hai a ndi ṱuwa ndi ye luimbo ni hai vha ḓo to mbudza ri khou amba muthu ana tshifhaṱo tshi tshi tonga kana i ṱhoho i tshi nga mufhini kha vha soko ri ndi khombela u gwa musele hey vhathu vha tshi ndi khou to amba uri arali a ṅwana a si ṅwana wa makhadzi wavho mara vha tshi khou mu vhona zwo uri ṅwana u tou pfhi ramufhini kha vha sokou tou ri khaye ndi khou humbela u gwa musele kana ndi khou humbela u itelwa mutsheṱo kana foundation i ndi Ntumbu Mapfura online radio ri khou suvha na vhone nzanzo na Ndi musi no vha tamba king munada kale ri furiwa fhedzi thi thu guma kha vha ḓo pfa zwo ndi khou vha ḓela na ḽiṅwe tombo ḽa vhuḓi nga maanḓa. Enda enda ri songo rothola enda e ri nga rothola na musi na na vhuria ngo rali vha khou pfa phepho vha khou pfa phepho kha ntumbu mapfura a huna phepho ni to vha suvhisa hentsa kha vha ḓo pfa ndi ri vha khou pfa phepho na ndi ḓo vha suvhisa nṋe mutukana arali vha tshi khou mu vhona muthu wavho na musi u tshi to sedziwa uri ya wo muthu a nga si vhuye rwa tshisaka tshi angei na ngei kha vha kombetshedze uri vha songo pfa phepho ndi amba uri thuno wa zwi vhona zwa uri ya hafha fhethu to amba ngoho ya ndo mu funa dali wanga mara hei a ri tende vhana vha miyanga zwo ndi ḽa vhuvhili ḽo khetheaho ḽa vhuvhili ḽine ḽa vha ḽa manakanaka u tshi khou mu vhona muthu u tshi khou yo mala vha to zwi vhona zwo ri ri khou ya vho malati vha tshi khou dzhena ka giyani ka malamulele vha tshi khou renga zwine vha khou renga zwone kha vhathu vha musedze muthu wavho vha ri hey darling u hleketa kuri wa nrandza na Ah. Hai o ni byela uri ni ta byela ntumbu makhura not uri ndi ḓo vha khura lini ndi ḓo vha suvhisa anda vhori ri sokou suvhiwa kha u suvhiwe nzanzu na ayo nda vhona vhuya vha khoḓa muthu wavho ana maningo kha vha ri thank you ana maḓito kha vha soko thank you baṱo ḽi tshi nga gondolo kha vha ri thank you kana ra vha tshi khou mu vhona na mikhavha kha vha soko ri ni a khensa xikwembu ni nyikile nuna kana u nyikile wansati uri love is good love is like what vha musedze vha ambara na mangilasi vha nge vho mangenge vho to mu vhona zwa uri mangenge rwa nga mungilasi vha songo ambara mangilasi vhusiku ei mara vhunga mulango uyu vhunga vha khou zwi vhona vha tshi khou renga na dali wavho vha khou ya shopping center vha nga hanefhaḽa ha mukhomi kana vha nga hanefhaḽa giyani vha ri dali u ḽa vha yini a ri ni xavele papa ni xaveleni swin'wana na swin'wana u swi lava u swi lava uri ni tsakisa vho ronga mangilasi zwine nda ṱhonifha nga maanḓa nga mangilasi ndi zwo ri vha rwa hu na maṅwe mavhengele vha songo ya vha tshi hwenya vha sa ḓifari mavhengele ngori vha ḓo rwana na ngilasi ḽa vothi ei a u tikinyiwi ḽiṱo hafhaḽa ei kunjani va ka yino mi ri kwiswa sweswiswi mi lava ku ri ni ku ku suvise mina u nga twi ku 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 Eh, u rothola pfi mini nga Xitsonga mi nga twi ku rotholeliwa mi twe ku ri kwa makalakalaka ka hisiwa hi ntumbu mapfurha ma ni hisisa mina hi vuriya sweswi hi lembe ya mar hi n'hweti a yi mama ni twa ku ri ni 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 vula ku yini ni vula yini ni ri hi ta ni hisisa if u nga turi wa hisa byela munhu wa wena uri eya wena wa wena wa rothola mani wena wa rothola mani darling hey ndi musumbulo wa vhuḓi nga maanḓa kha lockdown ri tshi khou mama rotshe ri tshi khou suvha tsirwi vha ṱo zwi pfa na vhone vhaṋe zwo ri beautiful Benny Mayengani ndi pfi Ntungu Mapfura kha Ntungu Mapfura online radio ri khou mama reja ri khou suvha arali vha tshi kona u sokou tou sendela kha dali kha tshirumbi vha shona habe he khasho yete tshi ri khasho ya vhathu vhatoni ri ri ita uri na love i vhe hone ri khou vhanga mafhungo a u ṱoḓa ri khou rwa vhafumakadzi kha vha sendele mani kha vha sokou ri dali kha kha nṋe dzule vha sokou ri you are my beautiful hey Eh, vha khou mu dzudza hanefha. Zwi tshi khou ḓifha, zwi tshi khou mamareja, ri tshi khou suvha na vhone hanefho ne vha nga ri ntumbuwe ri khou suvha. A ri nga dovha ra ri mini ngo to ralo, a dovha ri vha tshi khou tou vhona zwo ri heḽi ndi ḽibelane, a tsha vha tshibelane ndzanzira enda a vha tshi khou tou zwi vhona zwo ri vho fara tshithu afha, vho fara dali na to vha ḓitwa no sokou farwa nga vhathu vho no nga vho phesi avha. Ndi khou amba zwithu zwa serious, vha tshi khou khoḓa dali wavho. Zwiṅwe zwo no ita uri vhathu vhashu vha wane dzimbingano nnzhi dzi tshi nga dzi a ri re re mulumini ndi u sa khoḓa. Arali na ḽidenzhe ḽihulu ni na gunwe kha vha ri I love you gunwe tshikoni tshanga tsha waiwa, the gunwe is big. Ri tshi khou mama rwedzhe ri khou suvha kha ntubu mapfura online radio nzanzu na Ndi livhuwa nga maanḓa tsiri vha ḓo mudza zwo ri ndi President Benny Mayengani a tshi khou mama rwedzha khou vha suvhisa ḽa vhuvhili ḽa vhuḓi nga maanḓa tsiri. Ndi nga dovha nda ri mini nṋe? Ndi ntumbu mapfura online radio khou ḓiphina nga luraru ri khou suvha u bva nga vha 6 u swika nga 8 war o'clock suvha ndi suvha nzanzi na khasho ya vhathu vhathuni. Kha vha ri dovhe ndi vha vhudza zwavhuḓi nga maanḓa zwo ri ri nga si zwi kone nga roṱhe thi ri livhuwa nga maanḓa muṅwe na muṅwe vhathu vhashu na musi tshifhaṱo tshavho tshi tshi nga mukulungwane u tou zwa uri hoyu muthu o vho sikiwa a tshi khou ḓo wana a tshi pfhi majesini ya ngori ndi a vha ḓivha vhathu vho no nga nda yane arali vha wana uri dali wavho u pfhi ramadebvu. A huna madebvu khoyu kha vha mu livhuwe vha mu vhandele zwanḓa zwo ri hoyu muthu u tou sedza zwo ri ya. Ndi zwavhuḓi nga maanḓa arali vha tshi khou sedza muthu wavho a mutsu kha vha sokou tou zwi ḓivha zwo ri na musi hu tshi khou tou pfhi mini hoyu muthu o sikiwa a tshi khou shuma u lilisa muthu mara vha songo sendela tsini naye nga tshifhinga tsha tshilimo ngauri mufhiso wa hone vhathu vha tshi koliwa nga maanḓa vho ṋangaho vhathu vhane vha tou pfhi vho mantsu black vho black. Nṋe ndi a ḓivhudzisa zwo ri ndi nga mini mudzimu vho sika muthu vha tshi mu fanyisa na swiswi vho ramaswiswi a ri mu ṱanganedze o to ralo. Ndo zwi amba zwavhuḓi nga maanḓa ndi ri nga dzi 14 dzine dza vha dza August ri ḓo vha ri na muimbi ane u to amba ngoho hafho dzi ḓo vha dzi tshi khou vhuya DJ Achim Iron O ndi Iron O African Queen ndi album ya vhuḓi nga maanḓa ine ḓo vha yo hwala yo inga ndi mabanda ndi mabanda matombo ndi matombo dzanzuna ṋamusi ri ḓo vha ri tshi khou fara ngavho DJ Achim Iron O Queen kana African Queen. Ndi nga thoma nda ri mini kha vhone vhathetshelesi vhashu ri khou ri ḓuvha ḽa vhuḓi nga maanḓa ri khou vha ṱanganedza zwavhuḓi nga maanḓa ri khou ri hai you know well zwavhuḓi zwi a khoḓiwa arali tshi to bva hanefho tsero ri khou vhuya kha luimbo ri tshi to vhuya hanefha vhana vha miyanga tseri ri ḓo vha ri tshi khou amba uri vhone vha ḓi fila hani kana vha takala hani oh, no hai kani kani ndi to namba ndi to ah vhathu hashu Hanefho ri tshi vhuya ri ḓo vha ri tshi khou dzhia dzi album dzavhuḓi nga maanḓa tsirwi ndi ntumbu mapfura kha ri thome ri vhuise nyimbo dza hayani kha lulimbo vha ḓo tou zwi pfa na vhone vhaṋe zwo ri enda hu na vhathu vhane tou musedza zwo ri na ndi shango ḽi a rwana ei yani a huna vhathu vha no tou ri ntumbu hu tshi pfi shango ḽo ni rwa ḽo ni rwa arali tshi khou pfi ndi ṱhamu ya ndi maboma ya vhukuma fhedzi luimbo kholu vhavenḓa vha hashu luṅwe luimbo kholu lu khou ḓa kholu luimbo where are you hanefho hune vha vha hone ha ndo posela akani hafha fhethu thi khou mamarwetsha hayi vha ḓo to vhudza vhone vhaṋe vha ri hayi nṋe ndi khou ri ntumuwe i salute a zwa yene ri zwi valeli nga nnḓa arali vha tshi khou mu vhona muthu khoyu khou ḓa tshifhaṱo wawe tshi tshi nga gamu vha songo mu sedzela thungo kha vha sokou tou ri ri a livhuwa zwe mudzimu vha sika vha vha khou sika muthu a tshi nga milenzhe ya pilato arali tshifhaṱuwo tshavho tshi tshi nga segere kha vha sokou humbula ya u lulimbo ndi lufuna mani khakhathi and friend ndi murida wa vhorine thirwi halala venḓa halala mara vha tshi khou vhona muthu a tshi nga segere kha vha ri ndi khou humbela u ndi khou humbela uri ndi na mivhuḓa kana ndi khou humbela u itelwa lapa venḓa we hanefho kana vha Germiston Cape. Town vha gai hune vha vha hone oversea this is a mama raging event that we bring back do you remember this song do you remember this man hey have you ever heard about this man who's this man Kakati and the friends asi dzone Ah, this is a beautiful station one in common and the lovely one nothing more than to appreciate our lovely home what more can I say? Where are you? Are you at Uganda? Are you at the United States of America? Wherever you are overseas, bring back Venda, bring back Africa. One love. Ndo ri ndi tshiṅwe tshifhinga ndi tshi ita ndi tshi ṱongelela ndi tshi khou takadza vha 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 pfi mini ma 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 rasta vha vha ye upfi hai ma ma rasta vha ri ye vha mi ahoy ahoy ja rastafari ahoy name of fire I'm burning on fire ja rastafari my love I cannot say more than one love, one peace. This is another lovely show to my friend this week. Ja mahara la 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 la. Tikili kili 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 boost takalaka do. Ja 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 ma felam. Zaka ziki zaka. Ndi a vhurara vha muvenḓa feel the heat feeling ntombo mafura isi suvheleling you are you you suvheleling there marasta oṱhe ah, ndi khou uri ndo ni farafha where are the rastas ahoyi rastafari ahoyi one love ndi vhurara vha na dali wawe o itiwa marasta a sa tou yelela kana a tshi nga madebvu a roni kha vha vha khou mu khurushetha fhaḽa vha ri ntongo uri ah, one love man dali one love kha ra nayo kha vha vha khou dzi tonga upfi dzi khou itwa mini dzi khou tongiwa dzi ḓirete khoyu luimbo mavhana vha ri khou fenḓa we you are beautiful Tshengeko ya tshi khou ḓa uri muṱhannga ndo tshilesa nae tshifhinga tshilapfu mukegulu wawe wo nḓela nṋe nda dzula navho Very kha nṋe kha ntshenge zwi tshaika very kha nṋe khakhathi khonani tsho nambatela wo tshimbila naye wo tshimbila ḽoṱhe shango na Zimbabwe vho wela na Malawi vho swika Mozambique vho ya Zambia vho vhuya upfi ndi vharoi upfi ndi tshugela vhaṅwe vha ri hai ndi dzone vha ri a si vhuloi vhaṅwe vha ri hai hai ndi dzone ndi dzone a si dzone a si dzone vha ri hai ndi dzone ndi dzone hai a si dzone a si dzone vha ri hai ndi dzone ndi dzone vha ri hai a si dzone a si dzone ndo vha vhudza zwoṱhe mukegulu nda ri mukegulu tshenge ndo tshilesa naye ndi daha naye ndo vha vhudza zwoṱhe mukegulu ndingo ndo vha fhedzela Vari wo tshimbila naye wo tshimbila ḽoṱhe shango Venḓa vho ḓi fhedza ḽoṱhe na Zimbabwe vho wela na Malawi vho swika Mozambique vho ya naho Zambia vha vhuya hone u nga dovha wa ri mini zwi tshi khou itea Upfi ndi vhaloi. ho muna u ḓivhidza murwida khakhathi and the friends Upfi ndi ri tshi khou mama rweja a si dzone nzanzu na tshikolo. vha gai ya vhone vha vhone muthetshelesi vha ri mini fhedzi vha khou suvha na ndi mapfura mini ene no khou vha mama rweja Vhaṅwe vha ri ai a vha songo diniwa nga phepho ri kha ḓi vha roṱhe thirwi ndi dzone, ndi dzone. A si dzone, a si dzone. Vhaṅwe vha ri ai ndi dzone, ndi dzone. Ai, a si dzone, a si dzone. Vha a nṋe ndi ḓo dovha nda ri mini ri ai a ngoho vha khou tou ipfa na vhone vhaṋe zwo ri ya hu khou tou pfhi a si dzone hei ndi dzi mini nṋe ndi nga dovha nda ri mini a ḽi a rwe ḽi ḽitombo vha khou ḓipina na ndo zwi amba zwavhuḓi nga maanḓa ndi ri venḓa i love you like a chicken in the hole hanefho ne vha vha hone muthetshelesi wanga tsiri ndo vha vhudza zwavhuḓi nga maanḓa zwo ri ri tshi khou ṱuwa ri tshi khou mamarwatsha ro suvha zwavhuḓi nga maanḓa ndi khou livhuesa i love you i love you everybody whosoever you are ah vhathu vha kha ri tende tse ri vhoṱhe vhona khou ri antombo ra ri khou suvha hananefhaḽa ndo vha ndi tshi khou lavhelela statistic tsho no khou ri yango antombo we ha you can't believe Ndi khou vha ṱanganedza zwavhuḓi nga maanḓa muthetshelesi ndi khou ri kha vha vhe na vhusiku wavhuḓi nga maanḓa thi ri kha vha ṱhonifhe vha fare muthu wavho ngo to ralo vha fare na mashaka na dzikhonani na vhoṱhe vhane a vha na zwitiko kwambela uri ri ḓo tou vha itela zwitiko zwavho zwo no ḓo tou vha sumbedza zwa uri hoyu muthu o vha a khou sikiwa a tshi fana na tshidina kana o sikiwa a tshi fana na thavha ya tswevhelele ndi ngazwo a si na tshitiko mudzimu vha vha khou zama u sumbedzisa zwa uri muthu o tou raliho u ḓo tou vha phaidishi vha hone vho phaidishi Ri tshi khou suvha vhone a ka dovha ra ri mini riṋe vho ntombo mapfura ri tshi khou ri nṋe ri khou tou mama rwedzha ri khou suvha nga nḓila i khamadzaho. A vha tshi khou tou mu vhona muthu khoyu u tou fanela uri yaho muthu vha tshi tou vhona rwiwa dzina ḽo no pfhi bafu rabafu wo sedza muvhili wawe a songo khakhea muthu o no nga bafu u tou sumbedza zwa uri mudzimu vha khou sika zwo ṱambela kana sambelo ḽa tshikale mara it's not a problem it's the way how you designed by designer nṋe ndi khou vha ṱanganedza zwavhuḓi nga maanḓa a livhuwa nga maanḓa vhathu vho no khou shela milenzhe vho no khou ri ntumbuwe we gonna make it ndi amba ri tshi khou lwendo swika hanengei vho jamaica yo yo ri khou amba ri america uganda zimbabwe zambia ane mashango ya ngo fhambana thi ri nṋe ndi nga dovha nda ri mini kha vhone ndi khou ri i love you we are suing and over and over Vhaṅwe vha nga vhudzisa vha ri ntombo ndi zwone na zwo ri ḽavhuṱanu ni ḓo vha ni khou mamarweja Johannesburg. Brand Fisher, we are there. We are coming to you, Brand Fisher. A vha ṱoḓa zwi pfa na nga mitsindo ri tshi khou suvha riṋe vhatukana. Khasho ya vhathu vhathuni. Na vhe wane hanefho ni na vha hone ri foineleni ni ri ntumbu ri kombela khasho i ḓe. We will be there. Don't feel like you are alone. We gonna be there for you. Vho to ralo vho sikiwa vha tshi nga makunda mukegulu kha vha soko ri a vha ḓo uri vhone vha pfi mukegulu vha to sikisiwa zwezwo nzanzi na. Ri khou amba uri arali luvhonelo lwavho physical appearance yavho i tshi nga makunda mukegulu. Livhuwa nga maanḓa ri khou ri ya masha zwavhuḓi nga maanḓa mara ri khou to amba uri vhathu vhashu arali physical appearance yavho i tshi nga makunda mukegulu kha vha soko u to zwa uri muthu o sikiwa a tshi ḓo tou a ri khou amba vhathu vho to ne vho to ḓi netisa muvhili ri khou amba nga vhathu vhane vha to ngori tshifhaṱo tshi nga makunda nzanzu na. Ndi nga dovha nda ri mini fhedzi kha vhone hei ndi khou suvha navho tsirwini khou amba uri arali vha tshi khou ri khou suvha ntumbu thank you hanefho vhone vha vha hone a nṋe ri khou ri masha. A zwo ngo khakhea ra vha tshi mu vhona muthu tshipoto wo tshi tshi nga mini vothi ḽa nyathi kha vha sokou tou ri khombela ḽifithi muthu a ha tou vhifha u tou ri u vhifha tsiko ye zwa itiswa zwone u mu vhona ngori tshipoto wo tshi tshi nga mini tshi tshi nga ḽoko ya tshiṋari tsha RDP kha vha sokou ri kha vha tshi ṱangana vha ri ee ndavha ri ḓe ri vha fhaṱele lini nnḓu ha ngo khakhea o tou fanyiswa o tou ralo nzantsu na. Livhuwa nga maanḓa livhuwa nga maanḓa tsiroi ri khou ri vha ḓo wana ḓuvha ḽa vhuḓi nga maanḓa tsiroi kha vhare vha sie nga topo kelinoni ndi muna vha ḓivhea zwavhuḓi nga maanḓa rori dj a tshi mu ngo to ralo ino tsiroi ine i ḓo to zwi pfa zwori track ine yavha yavhuḓi nga maanḓa nga dzi 14 dzine dza vha dza august tsiroi vha ḓo vha tshi khou mama rwedzha vha tshi khou suvha vha tshi khou vha suvhisa tsiroi nga dzi 14 august African Queen luimbo lune lu ḓo vha lwavhuḓi nga maanḓa vhone vha soko mangala uri dzi gai nyimbo dza hone vha ḓo zwi pfa nga dzi 14 dzine dza vha dza August uri vha ḓo vha tshi khou suvha na vhone nga u to ralo luimbo ndi nga dovha nda ri mini nṋe afho. Ndi maṅwe a matombo ane vha tea u a ṱhogomela zwavhuḓi nga maanḓa a vha sokou tou ri ntumbu ri khou mama rwetsha zwinzhi na miṅwe mifango nga dzi 14 dza August mutantsu na vhusiku ha vhuḓi tsirwini. Habe ndi khou amba ndi muvenḓa wa hashu uyu ndi muvenḓa wa vhoriṋe hi zwi khou konadzea venḓa nzanzu na. Tame.